Tänapäeval on õpetajatel palju ülesandeid ja väljakutseid ning lapsevanematega suhtlemine on üks nendest. Lapsevanemad tahavad olla kaasatud kooli ja õppetöösse ning et see saaks konstruktiivselt toimida, on äärmiselt oluline pidev suhtlemine. Pideva suhtlemise tõttu peavad õpetajad olema valmis erinevateks suhtlemistõketeks. Õpetajatel võivad need tekitada tööstressi, enda ja tööga rahulolematust, läbipõlemist ja töö kvaliteedi langust. Eesmärgist lähtudes on püstitatud järgmised uurimisküsimused. Millised on suhtlemist toetavad ja takistavad aspektid ning millised on õpetajate konfliktsed suhtlemiskogemused lapsevanematega? Teoreetilises osas saab lugeda lapsevanemate ja õpetajate vahelisest koostööst ning selle olulisusest, suhtlemist toetavatest ja takistavatest aspektidest. Eestis on laialdaselt uurinud õpetajate ja lapsevanemate vahelist koostööd Karin Lukk. Mujal maailmas on laialdaselt uurinud seda teemat Epstein ja Hoover Dempsey. Konflikti teemal on 2 alapeatükki, mis käsitlevad konflikti olemust, selle tekke põhjuseid ning ennetamist. Konflikte ja õpetajate suhtlemisoskuseid on laialdaselt uurinud Heiki Krips. Valimi hulgas on 6 erinevate väärtuste ja ülesehitusega kooli. Kokku osales uurimuses 11 õpetajat, klassiõpetajatest õppekoordinaatorini. Andmete kogumiseks kasutasin struktureeritud intervjuud, et uurida kogemuste erinevaid tahkusid. Õppisin uurimuse koostamisest äärmiselt palju, mida edaspidi sain ka õpetaja töös kasutada. Teema on äärmiselt huvitav ja aktuaalne ning seda tuleks kindlasti Eestis laialdasemalt ka edasi uurida. Aitäh kuulamast!